Hey, vrund. Waat is 't? Ich hoop, die han betere zin oet oeje getroffe es ich haw. Evens is 't gans fein, bloos wen ich mien foatig nao de carwash viere doon, óm dat te lote rein make. Wen ich mie dat dus voet hole doon, waat d'r rein gemaak haw, waat dat dan sjiensja is, es dat weer es ich dat de hof viere doon. Dat jeef ein bät wunderbare Gedanke. Waor neet sjiensja, oba ich geluif, wen ich dat in Bleens Oag haw rein gemaak, wudd 't ein bät reiner zeen, es waat 't noe is. Want ich zag ouch sjiensja mit 'm foatig rein make, oba dit Moram is ein bät nao oag. En hie haw ich zo'n blauw Papier, zo'n, geluif ich, kjan je alle. Ein rol blauw Papier. En waat Woter. Waal ich dit Papier mit Woter nog meh. Jao, ich hab ein paar Daag trigj ein bät ein ruigen Hals gekrege. Is mie dat ouch allemaol gelieg. Mer jao. Hie hab ich zo'n blauw Papier. Bloos mit mien Woter naat gemaak. Noe waal ich hie mol ein bät waat wieze. Ich weit neet wie klaor dat te zeen is. Lekker ein oud Stöck Koa ha. Oba ich geluif, doawäajen kjan ze dat klien bät beter Oabeit doon bie de Carwash. Kjan ze de Oabeit gleich ouch zo doon, es wan noe ein feinet foatig hagebrach woat. Neet mol waat in de Aken rein gemaak. Mira nomás. Mira nomás este asunto. Eso sí es algo que no me trae contento. Ich hab mol euverlegg, dat hie alle aufwasche deit. Weit neet, wie fein dat woat op 'm Video te zeen zeen. Bruuk de bloos mit ein naotet Papierkarre de Leng wasche. Mira nomás este asunto. Kiek mol doa, wie fein han ze dat doa rein gemaak. Ich bedoel, es de Wieet mie wudd welle betoale, wan ich mie wudd oetgaeve veur Sammy vore, ich wudd thuus op 'm Jingelstool zitte. Noe, dat krieg. Jao, es de Wieet mie wudd welle betoale, wan ich mie wudd oetgaeve veur ein Bräuser, jao, veur ein Dreibekenfohrer. En ich wudd mie doa gemietlich goon doolzatte en Foon speule. Noe, krieg, waat de Wieet mie wudd welle betoale. Ich geluif neet. Mit zo jeit mie dat vandaag. Ich mien foatig wegbreng, dat 'm lote rein make. Nae, dat neet welle rein make. En ich dat dan nog zo betoale. Dat deit mie ein bät nao ein Goal haer en Perro. Neet meh. Niks meh waor, waor. Bloos in ein anger Carwash vore, dan mót zeen, es de Oabeit dan waat beter gedoon zeen.